haere mai ʻoutou iāʻu nei, e te feiā atoʻa i haʻarahi, e tei teiaha i te hopoiʻa, e nāʻu ʻoutou e faʻaora. Terā te reo o Ietu nō tātou i teie poʻipoʻi. Nō reira, fāriʻi mai i te tāpaʻo nō te aroha ia tātou i te fārereiraʻa i roto i te faʻanahoraʻa. Mai roto atu i te pū nō te reo o te tiʻaturiraʻa i te faʻataeraʻa atu i te taime tā te Atua i hōroʻa mai nō tātou, ʻia nehenehe tātou pāʻatoʻa ʻia feruri, ʻia tuatāpapa, e ʻia pure ʻāmui i roto i te tumu parau o tei māʻitihia mai nō tātou i teie poʻipoʻi. Nō reira, te mau vāhi atoʻa ʻoutou e faʻaroʻo mai nei, fāriʻi mai te tāpaʻo nō te aroha, e nō te mānava ia tātou pāʻatoʻa i teie mahana ʻāpī. Tē ʻoaʻoa nei au i te fāriʻiraʻa atu ia tātou, i te faʻataeraʻa atu i te tāpaʻo aroha, tae noa atu i te taeaʻe Mauna, e tae noa atu i tō tātou ʻorometua o tei ʻāmui mai ia tātou i teie poʻipoʻi, ʻoia hoʻi te ʻorometua o Noho tā tātou e aroha nei, e aha te huru te ʻorometua o Noho i teie poʻipoʻi? ʻIa ora na taeaʻe Philip, ʻia ora na taeaʻe Mauna, māuruuru maitaʻi roa i tō tātou fārereiraʻa i teie mahana ʻāpī, roto i tā te Atua faʻaherehereraʻa ia tātou, roto i te ruʻi i rāterehia mai, te poʻipoʻi faʻafārerei faʻahou ia tātou, i raro aʻe i tāna tauturu, e tāna faʻaitoitoraʻa ia tātou, roto atoʻa i tāna paraparauraʻa ia tātou, mai roto mai tāna parau. Māuruuru. Māuruuru, te ʻorometua Noho. Tē ʻiriti nei tātou i te hōʻē tuhaʻa ʻāpī, mai te ʻāvaʻe Tiurai, tae roa atu i te ʻāvaʻe Tetepa. E i te roaraʻa o te tuhaʻa, te toru o te tuhaʻa o te matahiti, ʻua māʻitihia mai te tahi tumu parau faufaʻa roa nō tātou, ʻoia hoʻi, nā reta e piti tā Pauro i pāpaʻi i te ʻĒtārētia nō Torinetia. E ʻite mai tātou i roto i te reira tuatāpaparaʻa, e rave rahi te mau haʻapiʻiraʻa tā tātou e ʻiriti mai, ʻo tā tō ʻoutou nau tāvini e tāmata i te vauvau atu i mua ia tātou, e ʻia feruri, e ʻia pure ʻāmui tātou i niʻa i te mau tumu parau. E te tumu parau nō teie hepetoma, maoti ia te tāviniraʻa a Pauro i Torinetia. Hou rā tātou e ō atu ai i roto i te tuatāpaparaʻa, e tuʻu tātou i te faʻanahoraʻa i roto i te rima o te Atua, e nā te ʻorometua Noho ia e pure mai nō tātou. Pure tātou i te Atua. E tō mātou Metua here, tē haʻamaitaʻi nei mātou iā ʻoe, i roto i te hora tā mātou e tiʻa nei, nō te tuatāpapa ʻāmui tā ʻoe parau. Tā ʻoe faʻahiti, e tē ʻere ra te hōʻē ʻite, i ani ʻoia i te Atua, e nāna te reira e hōroʻa mai. Nō reira, tō mātou Metua, tomo ai mātou i roto i tā ʻoe parau, arataʻi ʻoe i tō mātou ʻāʻau, tō mātou feruriraʻa. ʻIa nehenehe tā ʻoe parau, ʻia riro e rāmepa e arataʻi, e faʻaitoitoraʻa ia mātou pāʻatoʻa, i roto i te tumu parau tā ʻoe e hinaʻaro ra ʻia tuatāpapa mātou i teie mahana. Tā mātou ia pure i roto iā Ietu, Faʻaora i tā mātou hara. ʻĀmene. Māuruuru tā tātou pure, tō ʻorometua Noho. Tē hōroʻa ra tā tātou arataʻiraʻa nō te tuatāpaparaʻa i te parau a te Atua, te hōʻē ʻīrava tumu nō tātou i ʻōmuaraʻa tā tātou tumu parau, tā tātou feruriraʻa i roto i teie tumu parau. Tē pāpaʻihia ra i roto i tā Ruta pāpaʻiraʻa i roto i te ʻOhipa i te pene 18, te ʻīrava 9, tae noa atu i te ʻīrava 10, tē nā ʻō ra te pāpaʻiraʻa a Ruta, ʻua parau mai ra te Fatu iā Pauro i te ʻōrama i te ruʻi, ʻeiaha e mataʻu. E parau ā, ʻeiaha ʻoe e māmū noa. Tei pīhaʻi iho atoʻa iho hoʻi au iā ʻoe. ʻAore roa e taʻata e rave ʻino mai iā ʻoe. E rave rahi hoʻi tōʻu taʻata i teie nei ʻoire. Tō ʻorometua Noho, e aha teie ʻīrava e hōroʻahia mai nei iā tātou, ʻia au i terā tumu parau ē, e parau tē faʻataehia ra iā Pauro, e ʻua faʻatae atoʻahia mai iā tātou i teie poʻipoʻi. Māuruuru maitaʻi, taeaʻe Philip, i roto i te reira uiraʻa tā tāua nō teie mahana. Teie nei, tā ʻāpōsetolo Pauro teie faʻataehia nei teie parau, nāna iho ā e pāpaʻi atoʻa ra. E parau na i roto paʻi i teie faʻatiʻaraʻa tā Ruta i te manaʻo o Pauro. I ʻō nei tē ʻite ra tātou i te parau nō te hōʻē ʻohipa e tuʻuhia ra i roto i tōna rima, maoti rā te ʻāfaʻiraʻa ia i te hōʻē parau ʻāpī taʻa ʻē, te hōʻē parau ʻoaʻoa i te feiā e pārahi ra i Torinetia. Teie nei, te rahiraʻa o te taʻata e pārahi ra i reira, parauhia ia e mau taʻata teie ʻua rahi aʻe rātou i te ora i roto i te peu tumu a te Hereni. E teie mau taʻata, Mau taʻata atoʻa teie, ʻua mātau maitaʻi rātou i roto i tā rātou tiʻaturiraʻa ʻētene, ʻia au i tā rātou hiʻoraʻa, ʻia au i te mau peu i orahia mai tō rātou mau hōʻē tupuna. Teie nei, i ʻō nei i roto i teie vāhi, tē ʻite ra tātou i te parau nō te ʻōmuaraʻa, te faʻanahoraʻa a Pauro i Torinetia. E hau atu ā te rauraʻa o te mau peu tumu e vai ra i roto i teie ʻoire. E hau atu ai te reira, te parau atoʻa ia nō te oraraʻa mōrare. Tā tātou e nehenehe e ʻite ra i roto i teie ʻoire nō Torinetia. Teie nei ʻo Pauro, i mua i teie ʻoire, tē faʻaū ra ʻōna i te parau nō te mau pātoʻiraʻa nei, te parau ānei nō te tahi mau ʻāheheuraʻa, te tahi mau faʻahaparaʻa, nō te mea e rave rahi te mau pupu faʻaroʻo e vai ra i ʻō, nō te mea ʻua rau atoʻa te mau tiʻaturiraʻa e vai ra i reira. Teie nei, i roto rā i tā tātou ʻīrava, ʻia au paʻi i te parau tonoraʻa e tonohia ra ia Pauro, tē hiti mai ra ia te ʻīrava i muri mai iho, i muri iho mai i te parauraʻa ʻeiaha paʻi e mataʻu. Tāmau rā ʻoe i te parau. Noa atu ā paʻi ia i roto i teie ʻoire, ʻua rau te mau tiʻaturiraʻa, ʻua rau te mau peu e vai ra i reira, ʻua rau atoʻa te faito o te ʻāʻau o te taʻata, ʻua rau atoʻa te hiʻoraʻa a te taʻata i roto i teie vāhi. Teie nei, ʻia parau-anaʻe-hia ē, ʻeiaha e mataʻu, tāpaʻo faʻaʻite ia ē, ʻua ō mai hoʻi te mataʻu, ʻo vai paʻi ia taʻata, ʻeita ʻōna e ō i roto i te reira huru nātura, nō te mea, ʻua rau te mau mea e tīaʻi mai ra ia ʻoe i ʻō, e ʻere noa te ʻāʻau mahora noa teie e fāriʻi mai ra ia ʻoe, e ʻere te ʻāʻau fāriʻi noa teie e tīaʻi mai ra ia ʻoe, tē vai atoʻa ra rā te feiā pātoʻitoʻi, tē vai atoʻa ra te feiā faʻahapa mai ia ʻoe, tē vai hoʻi te feiā, tē vai ra tō rātou ʻāʻau i roto i te au ʻore ra ʻia faʻaroʻo mai ia ʻoe. Teie nei rā, tē faʻatae mai nei te Atua i teie parau ia Pauro. Nā roto i te hōʻē ʻōrama, e te parauraʻa ia Pauro ē, ʻeiaha e mataʻu. Terā tōna auraʻa, tē peʻe hoʻi vau ia ʻoe, tāmau ā ʻoe i te parau. Tē peʻe hoʻi vau ia ʻoe, e tē nā ʻō ra ē, ʻeita atoʻa te hōʻē taʻata e nehenehe e rave noa atu ia ʻoe. E, ʻua ʻitehia, e te vāhi ʻoaʻoa, te mea paʻi tā te Atua e faʻaʻite ra ia Pauro i roto i teie ʻōrama, terā ia i te pae hopeʻa i te parauraʻa ē, nō te mea tē vai ra tōʻu ra mau taʻata atoʻa i roto i teie vāhi. E te riro ra te reira, noa atu ā paʻi ʻia parau tāua ē, noa atu ē tē vai ra te parau nō te faʻataiāraʻa, noa atu ā tē vai ra te parau o te rurutaina, te faito, te huru o te ʻāʻau o te taʻata e vai ra i roto i teie vāhi, i roto i tā rātou tiʻaturiraʻa, nāhea rā rātou ʻia hiʻo mai iāʻu, nāhea rā rātou ʻia fāriʻi mai i te parau. ʻIte noa e Pauro i te reira, te vāhi ʻoaʻoa atoʻa i ʻō nei, ʻaita paʻi te Atua i huna noa aʻe. ʻUa faʻaʻite te Atua ia Pauro ē, i roto i teie ʻoire, terā te faito o te taʻata i ʻō. Terā te huru o te tupuraʻa ʻohipa e vai ra i ʻō. Teie nei rā, hinaʻaro atoʻa ra te Atua e haʻapāpū iāna nā roto i te ʻōrama ē, nō te mea nāʻu ʻoe e tono ra i ʻō, e ʻia tono vau ia ʻoe i ʻō, tē hinaʻaro e parau ia ʻoe, ʻeiaha ʻoe e mataʻu. Tāmau ā ʻoe i te parau, ʻeita atoʻa te taʻata e haʻuti mai ia ʻoe, i te pae hopeʻa, tē hinaʻaro ra paʻi te Atua e parau iāna nā roto i te ʻōrama, hau atu ā te reira ʻia ʻite ʻoe, tē vai atoʻa ra tōʻu ra mau taʻata e pārahi ra i roto i teie nei vāhi. E aha paʻi ia te haʻapiʻiraʻa nō tātou i teie mahana? Tē haʻapāpū noa atoʻa mai ra te reira parau nō tātou i teie mahana ē, ʻeiaha tātou e faʻaruʻe, ʻeiaha tātou e tuʻu i tō tātou rima i raro. Tāmau rā i te rave i te ʻohipa i ravehia mai, i ʻōmuahia mai, nō te mea tē fātata atu ra tātou i te piriraʻa o te pō, tē fātata mai ra tō te ao, e te ʻohipa i ravehia mai Pauro, i haʻamatahia mai Pauro, mea tītauhia ʻia tāmau i te rave i te reira. ʻIte noa ai tātou ē, i roto i te ʻohipa ʻevaneria, i roto i te parau nō te haere tātou i roto i te tahi fenua ʻē, i roto i te tahi motu ʻē, i roto i te tahi mataʻeinaʻa ʻē, tē vai ra iho ā tā rātou hiʻoraʻa, tē vai ra iho ā tō rātou huru, tē vai ra iho ā tā rātou peu. ʻO ʻoe rā, māuruuru i te Atua, nō te mea ʻaita te Atua e vaiiho ia ʻoe i roto i te ʻite ʻore ra, nā roto i te ʻoʻomo mai te ʻāʻamu o Pauro i te poʻipoʻi, tē ʻite ra ia tātou ē, nehenehe te Atua e faʻatiʻa i te faʻaʻite ātea ia tātou i te mau ʻohipa e tupu ra i roto i te vāhi tāna e tono ra ia tātou, mā te haʻapāpū atoʻa ra ia tātou ē, nō te hōʻē tumu i amo ai ʻoia ia ʻoe i reira, nō te mea tē vai ra tōna mau taʻata e pārahi ra i roto i te reira motu, te reira fenua, te reira mataʻeinaʻa, te reira ʻoire e ʻati tiʻa aʻe teie nei ao. Faʻahiti ia Ietu i teie parau i roto i te Ioane i te pene 10, i te ʻīrava 16 ē, e māmoe ʻē atu ā tāʻu. E ʻere i tō teie nei ʻāua. ʻIa piʻi vau ia rātou, e faʻaroʻo rātou iāʻu, ʻia piʻi atu vau ia rātou. E te haʻapiʻiraʻa rahi atoʻa nō tātou i teie mahana, e nō teie poʻipoʻi, ʻeiaha roa atu tātou e vaiiho i te mehameha, ʻaore rā, e vaiiho noa atu i te taiā, ʻia tāpeʻa ia tātou. Tāmau rā i te faʻaʻoromaʻi, i roto i te parau nō te tiʻaturiraʻa, tāmau i te tiʻatonu maitaʻi tō tātou mata i niʻa ia Ietu, te tumu e te faʻaoti o tō tātou faʻaroʻo, noa atu te faito o te ʻohipa e tiʻa mai ra i mua ia tātou. E ʻere i te mea ʻōhie, tē parau ra Ietu ē, te mea ʻore e tiʻa i te taʻata e rave, e tiʻa ia iāna i te rave i te reira. Teie nei te manaʻo rahi tā tātou e nehenehe e tāpeʻa mai i ʻō nei, te tāmauraʻa ia i te rave i te ʻohipa i hōroʻahia mai, e te ʻiteraʻa tātou ē, eʻita te Atua e vaiiho ia tātou i roto i te pōiri, i roto i te ʻite ʻore raʻa i te faito o te nūnaʻa, ʻaore rā, te huru o te vāhi tāna e tono ra ia tātou. E ʻore noa atu ai tātou, e parau tātou ē, te parau nō te tāmauraʻa, tei roto anaʻe ia te tiʻatiraʻa i roto i te Atua. E tē haʻapāpū mai ra te ʻāʻamu o Pauro ia tātou ē, e ʻere ʻo tātou anaʻe teie. E honoʻa rā te taime, ʻia ora i teie huru oraraʻa, nō te mea, Ietu iho tei fafau mai ia tātou i teie parau hou ʻoia reva i niʻa i te raʻi, te mau parau hopeʻa tāna i faʻatae i tāna mau pipi, roto i te Mataio pene 28. Tei terā parau i te pae hopeʻa i te ʻīrava 20 ē, e inaha, tei pīhaʻi iho atoʻa vau ia ʻoutou, e tae noa atu i te hopeʻa o teie nei ao. Tē riro nei teie nei mau parau i te faʻaitoito ia tātou, mai tei faʻaitoitohia e te Atua ia Pauro nā roto i te ʻōrama i terā tau, tē riro atoʻa ra te reira manaʻo i te faʻaʻite ia tātou i teie mahana ē, ʻeiaha e haʻaparuparu, ʻeiaha e faʻatōʻaruʻaru, tāmau rā i te haere i mua, te pāhono i te ʻohipa i hōroʻahia mai i tō tātou rima, e ʻere i te mea ʻōhie, e tiʻa rā i te Atua i te mau mea atoʻa, tei aroha mai ia tātou, e tei tauturu mai ia tātou. Te tahi ia manaʻo tā tātou e nehenehe e tāpeʻa mai, nō te tūramaraʻa i tā tātou ʻīrava tāmau, nō teie mahana. Māuruuru. Māuruuru, e te ʻorometua Noho, māuruuru maitaʻi i te ʻiritiraʻa i te ʻūputa. Mātāmua i te tomoraʻa i roto i te tumu parau nā tātou nō te roaraʻa o te hepetoma. E, ʻia taiʻo mai tātou i te Torinetia, nō te mea tē tomo ra tātou i teie nei, i roto i te reta tā Pauro i pāpaʻi i te ʻĒtārētia nō Torinetia. ʻIa taiʻo mai tātou i te pene mātāmua, i te ʻīrava mātāmua. E, tē vai ra te tahi parau tumu, e au ia tātou ʻia māramarama, e te tāviniraʻa tā Pauro, ʻia au mai tā te ʻorometua Noho i faʻaʻite mai ia tātou, mea, ʻo vai ʻo Pauro. Tē nā ʻō ra te pāpaʻiraʻa i roto i te Torinetia 1, te pene 1, ʻīrava 1, ʻo Pauro, i haʻapaʻohia e te hinaʻaro o te Atua, ei ʻāpōsetolo nā Ietu Metia, e tō tātou taeaʻe nei, ʻo Totitene. Te ʻorometua Noho, mai te mea ra tē ʻitehia ra i roto i teie nei ʻīrava, e haʻapāpū ra, ʻia au i te pāpaʻiraʻa tā Pauro iho e pāpaʻi ra ē, e ʻāpōsetolo ʻoia nō Ietu Metia, nā roto i te tahi piʻiraʻa. Mai te mea ra tē vai ra te tahi haʻapāpūraʻa i te ʻohipa tā Pauro e rave ra, ʻia au i te mea tāna iho e pāpaʻi ra. Māuruuru maitaʻi. ʻOia mau, te mea tē niʻa tāua i terā taʻahiraʻa ē, tē tāmata ra Pauro i te haʻapāpū i te parau tōna nōminoraʻahia. I roto i tōna nōminoraʻahia, mea huru taʻa ʻē riʻi tōna parau tātou ē, tōna piʻiraʻahia. Tōna raveraʻahia mai faʻaō mai i roto i te ʻōvine a te Fatu. Nō te mea ʻaita ʻoia i roto i terā 12 pipi. E ʻua ʻite tāua ē, i roto i te taime ʻa tupu ai te parau nō teie hāmani ʻinoraʻa i rotopū i te mau Teretetiano, ʻoia te hōʻē o te mau taʻata pūai, i haere na e ʻaru i te Metia. Teie nei, ʻaita ʻoia i ō i roto i te māʻitiraʻa nō te mau ʻāpōsetolo, nō te mau pipi mātāmua a Ietu. ʻUa ʻite rā tāua i muri mai i te reira, ʻua tupu te hōʻē faʻanahoraʻa taʻa ʻē mau. Taʻa ʻē mau i roto i tōna piʻiraʻahia, nō te mea tē haʻamata atoʻa ra te mau taʻata nō Ierutarema i te paraparau i tōna parau. Nō te mea, te mea pāpū maitaʻi ʻo Petero mā, Iakobo mā, mau taʻata te reira parau tāua ē ʻua pārahi maitaʻi i te pae ʻāvae o te Metia. ʻUa ora tāmau mai te taime tei ʻō nei te Fatu, teie nei ʻua raʻaraʻa maitaʻi tō rātou parau. I mua i te mata o te taʻata, i mua atoʻa i te faʻatereraʻa o Ierutarema i te reira tau. Teie nei nō Pauro e ʻere atoʻa i te mea ʻōhie, nō te mea nehenehe hoʻi te tahi pae parau ē, mai te parau iā Mōte, nā vai paʻi ʻoe e faʻariro e tāvana i niʻa ia mātou. Nō te mea tō ʻoe parauraʻahia, tō ʻoe nōminoraʻahia, tē parau ra ʻoe nā Ietu, e, mea nāhea rā. Teie nei rā, tē ʻite ra tāua i ʻō nei ē, nō teie ʻētāretia nō Torinetia, ʻētāretia parau tāua, ʻētāretia fānau ʻāpī teie. ʻĒtāretia atoʻa rā teie, tē hinaʻaro ra Pauro, pāpaʻi ai ʻōna i te parau, pāpaʻi ra ʻōna i te parau i te ʻētāretia o Torinetia mai ʻEfetia mai. E roto i te reira taime, parauhia paʻi ē, tē vai ra te hōʻē tereraʻa taʻa ʻē mau i roto i teie ʻoire. ʻOire pūai nei i te tapihoʻoraʻa, ʻoire atoʻa i roto i te parau nō te oraraʻa haʻamoriraʻa ʻītoro, e i roto atoʻa i te ʻiteraʻa nō te peu taiʻata, e tē vai atu ra. Teie nei, tē tae mai nei Pauro i roto i teie ʻoire, ʻia au hoʻi ia i te ʻōrama i tae mai iāna, tā tāua e paraparau i rāua ra. Nō te mea tē vai ra tō te Atua hinaʻaro, nō te mea tē vai ra tāna mau tamariʻi pārahi i reira. Noa atu paʻi ia te fāito o te oraraʻa tā rātou e ora ra, ʻua vai ā tō te Atua mata aroha i niʻa ia rātou, i te faʻariro noa ra ia rātou ē, e tamariʻi atoʻa nāna. Hinaʻaro ai te Atua e parau ia Pauro ē, tāpapa atoʻa ʻoe i ʻō, nō te mea taʻata atoʻa i ʻō, tamariʻi atoʻa tā i ʻō. Teie nei, i roto i teie vāhi, Torinetia, ʻētāretia fānau ʻāpīhia, ʻētāretia atoʻa tei ʻite i te mau auʻoreraʻa, te mau tapitoraʻa, te mau titoraʻa, te parau nō te poehae, te ʻāmahamaharaʻa, te parau nō te ʻānoʻiraʻa. E pauroa te reira mau mea, te mea e orahia ra i roto i teie ʻētāretia. ʻIa hiʻo anaʻe rā tāua atoʻa i roto i te parau, e uiui paʻi tāua ē, nō te aha paʻi mea faufaʻa teie ʻīrava, ʻere, e aha paʻi te tumu. Nō te mea i ʻō nei, te ʻōmuaraʻa, te aha nā hōʻē parau nā. Tē tuʻu ra paʻi Pauro i te tahi mau niu. Tē haʻapāpū ra Pauro i teie taime mua ia rātou ē, ʻo vau, ʻua piʻihia vau ei ʻāpōsetolo. E tē hinaʻaro ʻōna e parau ai ē, tōʻu piʻiraʻahia, tōʻu nōminoraʻahia, nō ʻō roa mai te Atua ra. Nō ʻō mai te Atua ra ʻa tahi, e ʻa piti, mea nā roto i te hinaʻaro o te Atua. Tē hinaʻaro ra ʻōna e haʻapāpū i teie taime ē, teie ʻohipa, nō ʻō mai te Atua ra. ʻA piti, mea nā roto i te hinaʻaro o te Atua. Tē ʻite ra ia tātou ē, te manaʻo tā Pauro e hinaʻaro ra e tura mai ʻō nei. E tē hinaʻaro ra Pauro e parau i muri iho mai ē, e ʻere ʻo vau anaʻe, tē vai ra te hōʻē pupu taʻata faʻaroʻo i muri. Teie nei, ʻia ʻite anaʻe tāua i roto i te manaʻo tā Pauro e hinaʻaro ra e faʻahiti. Tē hinaʻaro noa ra Pauro e parau ai ē, e au paʻi tātou ʻia pāpū, ʻua tae anaʻe tātou i roto i te taime ʻua piʻihia tātou, ʻua nōminohia tātou, ʻua māʻitihia tātou. Mea faufaʻa paʻi ia tātou e pāpū ai ē nō hea mai tō tātou māʻitiraʻahia. E aha paʻi te mea i ō mai ai te reira fāito i roto ia tātou. E māramarama tātou mai te peu ē nā te Atua te māʻitiraʻa, e ʻite tātou i te reira i niʻa iho ia Tāvita rāua ʻo Taura. Te māʻitiraʻa i roto i teie nau taʻata toʻopiti. Piti atoʻa ra e taʻata nō te Atua, piti atoʻa ra e tamariʻi nā te Atua. Terā rā, hōʻē nā te nūnaʻa e māʻiti, e ʻere nā te Atua e māʻiti. Hōʻē nā te Atua e māʻiti, e ʻere nā te nūnaʻa e māʻiti. Te hopeʻaraʻa rā, ʻua ʻite ia tāua ē, e aha te fāito i tupu mai. Teie nei, te haʻapiʻiraʻa nō tātou i teie mahana i roto i te pāpaʻiraʻa tā Pauro e parau nei ē, ʻāpōsetolo ʻoia nā Ietu Metia, e nā roto i te hinaʻaro o te Atua. Te mea tā tātou e nehenehe e tāpeʻa mai i roto i teie tumu parau, te ʻiteraʻa ia tātou, tō tātou māʻitiraʻahia. ʻEre, tō tātou māʻitiraʻahia. Nehenehe te taʻata tātaʻitahi e feruri, i roto i te mea i piʻihia ai ʻoia ʻia rave i roto i tōna oraraʻa. ʻA piti, mea faufaʻa atoʻa ia tātou ʻia ʻite atoʻa i te parau nō te haʻehaʻaraʻa. ʻEre. Mea faufaʻa nō tātou ʻia ʻite i te parau nō te haʻehaʻaraʻa atoʻa i roto i te faʻanahoraʻa. ʻEiaha paʻi ia i roto i te parau nō te faʻarahiraʻa, i te parau nō te faʻateiteiraʻa. Nehenehe tā Pauro noa e parau ra, ʻua ʻite au ē, ʻua māʻitihia au e te Fatu. Terā rā, eʻita vau e tuʻu tōʻu manaʻo i mua, e tuʻu rā vau i terā tā tei māʻiti mai iāʻu. E tē hinaʻaro ra ʻōna e parau atoʻa i muri iho mai ē, ʻia parau anaʻe vau, ʻaore ʻia ʻohipa anaʻe vau, ʻaore ʻia ani anaʻe vau, ʻUa haʻamauhia ia i niʻa i te hōʻē faʻanahoraʻa pāpū. E ʻere paʻi ia roto noa i terā manaʻo ē, e tāʻiri noa atu. ʻAita, nā ʻō ra Pauro e haʻapāpū maitaʻi i tōna manaʻo ē, ʻia parau na au hōʻē parau, ʻia ʻohipa na au, ʻia ani na au hōʻē ʻohipa, nō te mea ïa ʻua niuhia te reira. Tē vai ra te mau haʻapāpūraʻa i muri mai. E te manaʻo o Pauro i muri mai, te haʻapāpū atoʻa ra paʻi ia tātou ē, e ʻere paʻi ʻo vau anaʻe teie e rave ra. E mai te peu ʻo vau anaʻe, e ʻite vau ē, e nuʻu i mua. Tē mātau paʻi Pauro i te parau i tōna piʻiraʻa nō roto mai te Atua. E muri iho mai tē nā ʻō ra ʻōna ē, nō te faʻatae ra i teie ʻohipa i roto i tōna ʻōtiʻa mau, i roto i tōna faito mau, mea faufaʻa paʻi ïa, ʻia rave ʻāmui i te ʻohipa. E ʻere nō te mea ʻua māʻitihia ʻoe e te Atua ra i roto i terā tuhaʻa, i roto i terā ʻāmaʻa ʻohipa, i roto i terā tupuraʻa ʻohipa, nā ʻō ra ē ʻoe e oti noa iā ʻoe. ʻO nei, tē haʻapāpū mai ra Pauro mea faufaʻa te rave ʻāmuiraʻa i te ʻohipa, i roto i te reira tiʻaturiraʻa, i roto i te reira faito, tāna i tīaʻi mai ra ia tātou. Terā ïa, taeaʻe Philip. Māuruuru maitaʻi i te faʻahaʻamanaʻoraʻa mai ia tātou i tō ʻoutou noho, nō niʻa iho i teie mau parau, i teie manaʻo tō Pauro e vai nei, ʻoia hoʻi, i tōna riroraʻa, i tōna māʻitiraʻahia. E vai tātou i ʻite atoʻa ē, tātou tātaʻitahi i roto i tō tātou oraraʻa, ʻoia atoʻa e tuhaʻa tā tātou, te reira i tāna tāreni, te reira i tāna tāreni. Māuruuru maitaʻi e te ʻorometua Noho. Haere ā tāua i mua, mai te mea ra e tuhaʻa i roto i tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati. Hou ʻo Pauro e tae atu ai i Torinetia, ʻua tere na ʻoia nā roto i te tahi ʻoire, ʻoia hoʻi ʻo Atena. Nō te mea, ʻua riro na te tahi fifi, ʻua tupu na te tahi fifi i roto i te tere tāviniraʻa tā Pauro e rave ra i roto i te mau tuhaʻa, i Atia mā. ʻUa tupu te mau, mai tā ʻoe hoʻi i faʻahaʻamanaʻo mai ia tātou i nā ʻō nei, te mau mārōraʻa, te mau manaʻo tāhitohito, nō te mea ʻua haere mai te mau ʻĀti Iuta e vāvāhi te ʻohipa tā Pauro e rave ra. Tē nā ʻō ra rā, te pāpaʻiraʻa paʻi a Pauro, ʻia taiʻo tātou i roto i te Roma i te pene 1, ʻīrava 16, ʻaore rā i te ʻOhipa, pene 13, ʻīrava 41. E au te parau, mai tā Ietu hoʻi i faʻatae i tāna mau pipi, ʻia ʻāfaʻihia teie parau i te mau ʻĀti Iuta nā mua roa. E aha te tahi manaʻo e te ʻorometua Noho, i niʻa i teie parau, nō te mea e faʻaueraʻa na Ietu, ʻia ʻāfaʻihia teie parau nā mua roa i te mau ʻĀti Iuta. Māuruuru maitaʻi. Māuruuru taeaʻe Philip. ʻOia mau, terā paʻi parau e parauhia nei ē, e taʻata ʻiteʻite ʻoe i tōna ʻutuāfare hou ʻoia ʻo atu ai te tahi pae, ʻere? Teie nei ʻua tāpeʻa mai Ietu i te reira faito manaʻoraʻa nō te mea, nāna iho ā i māʻiti i teie nūnaʻa. Nāna i māʻiti nā roto mai ia Aperahama e tae roa mai nei i niʻa iho ia Iatopa. E ʻite tāua i roto i teie tumu parau. Tō Ietu manaʻonaʻoraʻa, tō Ietu hinaʻaro rahi. ʻIa nehenehe paʻi tōna iho ʻutuāfare nā mua, tōna iho pupu taʻata nā mua roa, ʻia, nā hōʻē parau na, ʻia fāriʻi rātou, e ʻia nehenehe rātou ʻia ora atoʻa, ʻia ʻite rātou i te manaraʻa, i te faufaʻaraʻa o teie ʻevaneria, tei nā rotohia mai ia Ietu i te pūpūraʻahia mai, hou e taʻitaʻi atu ai te reira i te mau taʻata nō rāpae. Nō te mea, e hōʻē ā faito manaʻo te reira nō tātou atoʻa i teie mahana. Mai te peu ē, ʻaita te taʻata rāpae e ʻite ra i te manaraʻa o te reira parau i roto i tō tātou oraraʻa i te mau mahana atoʻa, mea huru rave ʻatā. Huru rave ʻatā atoʻa, ʻia parau atu ʻoe, ʻaore rā, ʻia paʻi tātou e manaʻo ai e matapō tō te feiā ra, ʻaita. Tē mātaʻitaʻi mai ra, tē faʻaroʻo mai ra, tē ʻite mai ra, teie nei, hinaʻaro ai Ietu i roto i terā manaʻoraʻa ē, tē vai ra paʻi terā manaʻo aroha, tē vai ra terā manaʻo hepohepo, tē vai ra terā manaʻo ai ē, nehenehe ia vau e, i roto i te manaʻo o Ietu, ʻia parau ʻōna i tāna mau pipi nā mua roa ʻoutou i te nūnaʻa ʻĀti Iuta, i te ʻutuāfare ʻĀti Iuta, tei roto ai i terā manaʻo ai ē tōna iho mau taʻata nā mua roa. ʻIa nehenehe rātou nā mua roa ʻia fānaʻo i te reira. Tā Ietu ia i parau i te vahine Tamaria, mea te vahine ʻati Tanaana. Tāna i parau i te vahine ʻati Tanaana ē, eʻita paʻi te māʻa tā te tamariʻi e tītirihia nā te ʻuria. Nā ʻō mai nei rā e te vahine ʻati Tanaana, ʻoia mau ā. Tē fāriʻi nei rā te ʻuri i te huʻahuʻa riʻi māʻa. Teie nei, tē taʻa ra ia tāua i ʻō nei, e tē māramarama atoʻa ra tāua, te manaʻonaʻo e vai ra i roto i te Atua, i roto ia Ietu, nō tōna iho nūnaʻa nā mua roa, nō tōna iho pupu taʻata nā mua roa, tē māʻitihia ei māramarama, tē māʻitihia ei rāmepa, nō te ʻāfaʻiraʻa i teie ʻevaneria mure ʻore i te mau taʻata e ʻua haʻati nei ia rātou. Te tahi ia manaʻo, tē nehenehe e hōroʻa atu i teie hora. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi te ʻorometua Noho, ʻoia mau, e ʻāfaʻi hoʻi teie parau nā mua roa i te pupu taʻata nō te Atua. ʻIa hoʻi mai tāua e te ʻorometua Noho, i niʻa hoʻi te parau nō te ʻoire nō Torinetia. Tē tātarahia ra te parau nō te ʻoire i roto i te ʻOhipa i te pene 18, ʻīrava mātāmua tae roa atu i te 3. E aha te mea e ʻitehia ra i roto i te ʻoire? E nehenehe ānei ʻoe e hōroʻa mai te ʻorometua Noho i te tahi parau nō niʻa hoʻi teie ʻoire ʻo Torinetia, te vāhi tā te Atua i tono ia Paulo e haere paraparau i roto i te ʻoire, e ʻo vai te ʻoire ʻo Torinetia? Māuruuru maitaʻi te ʻorometua Noho. Māuruuru maitaʻi. ʻAe, hoʻi na tāua i roto i te puta ʻOhipa i te pene 18. E ʻite tāua i reira te mau taʻata, mai tā e parau ra ē, e tē vai ra te tahi mau tiʻaturiraʻa ʻētene mea pūai i roto i te ʻoire. Te mea ʻia ʻite atu ā tāua ē, i roto i teie vāhi, i roto i te ʻOhipa pene 18, e ʻite ia tāua i tō Paulo taeraʻa i Torinetia. E tōna taeraʻa i ʻō, ʻua pārahi ʻōna i ʻō hōʻē matahiti e te ʻāfa, ʻaere? Hōʻē matahiti e te ʻāfa tōna pārahiraʻa i roto i teie ʻoire. E ʻua haʻamau ʻōna i teie ʻĒtārētia. Teie nei, teie mau Teretetiano tāna e pāpaʻi ra. Terā paʻi ia mau mero tāna, te mau taʻata ʻo tē riro mai ei mero. Tāna ia pāpaʻi ra ia rātou. Teie nei, e ʻite atoʻa ra tāua ē, mea pūai paʻi te parau nō te haʻamoriraʻa ʻītoro, te parau nō te oraraʻa mōrare, e tē vai atu ra. Teie nei, mea pāpū ra rā ē, i roto i teie tuhaʻa fenua, ʻua rau te mau peu taiʻata, ʻua rau te tahi mau faʻanahoraʻa ʻumeʻumeraʻa, tē vai ra te reira i tāna peu, tē vai ra te reira i tāna tiʻaturiraʻa. Teie nei, nō Paulo i tōna tau, ʻimi atoʻa Paulo i te rāveʻa ē, ʻia fāito. Mai ʻia taiʻo na tāua i tāna mau ʻepitetore mātāmua, e te piti o te ʻepitetore. Tē vai ra hoʻi te tahi mau taime e tuʻutuʻu riʻi Paulo. Tē vai ra hoʻi te tahi mau taime e tāmata hoʻi Paulo i te faʻaʻetaʻeta riʻi mai. Nō te mea tē hiʻo ra Paulo i te fāito, i te fāito o te tupuraʻa ʻohipa. Teie nei, mea nā roto anaʻe hoʻi ia i roto i te ʻōrama tāna i ʻite, terā parau tā te Atua e parau iāna ē, ʻeiaha e mataʻu, tē pēhea hoʻi iā ʻoe, tāmau ā ʻoe i te parau, eʻita te taʻata e haʻuti mai iā ʻoe, nō te mea tē vai ra tōʻu ra mau taʻata i ʻō. Teie nei, nā te reira mau parau, e tāpeʻa ra i te ʻāʻau o Paulo, te faʻaroʻo o Paulo, ʻia ora tāmau noa i roto i te ʻoire, mea e ʻere atoʻa te mea ʻōhie. Nō te mea tē vai ra tō rātou huru, tē vai ra tō rātou manaʻo, tē vai atoʻa ra te tahi parau tāua, e tē vai ra te tahi mau haʻapiʻiraʻa tumu, ʻētene, e vai ra i roto i te ʻoire. Teie nei ʻia haere atu Paulo i roto i tāna haʻapiʻiraʻa tumu, e tupu iho ā ia te tahi mau ʻumeʻumeraʻa, e tupu hoʻi ia te tahi mau mārōraʻa, e i roto i te reira mau fāito, tē vai ra te tahi mau tāpura, tā Paulo i faʻahiti, te tahi mau fāito peu, e ravehia ra i roto i teie vāhi, e ʻere roa atu parau paʻi ia tāua ē, e fāito te reira nō te hōʻē taʻata e tōna ʻite i te Atua. Teie nei, ʻua itoito rā Paulo i te haereraʻa i roto i te reira vāhi, e te parauraʻa ia rātou ē, te reira fāito ra rā, nō terā ia mau taʻata ʻaita rātou i ʻite i te Atua. E mai te peu ʻua ora ʻoutou i roto i terā, ʻua ora ia ʻoutou i terā mahana ra, i teie mahana ra rā, ʻua tauihia ia ʻoutou i te taui. Teie nei, ʻimi paʻi Paulo i te mau rāveʻa atoʻa e faʻatupu, e ʻere paʻi ʻōna mea haere noa mai tāpū pāotaota noa, ʻere? ʻImi iho ā Paulo i te rāveʻa, nāhea ʻia faʻatano, e te reira haʻapiʻiraʻa rahi atoʻa te reira nō tātou i teie mahana. ʻIa haere tātou i te tahi vāhi, ʻaita tātou e mātau maitaʻi ra i te peu tumu o te reira vāhi, te oraraʻa tumu o te reira vāhi. Nā tātou, ʻaita tātou e parauhia ra ē, e rave i tā rātou peu. E riro tō te reira tā Pauro e hinaʻaro ra e vaiiho mai ei hiʻoraʻa nō tātou i teie mahana. Tā Pauro ra e hinaʻaro ra e vaiiho mai i roto i teie hiʻoraʻa. Terā ia manaʻo ē, tē ʻite ra tātou ē teie taʻata e tiʻa mai ra i mua ia tātou, e taʻata. Taʻata mai iā ʻoe. E manaʻo tōna, feruriraʻa tōna, ʻāʻau tōna, hinaʻaro tōna, ʻohipa tāna. Teie nei hōʻē atoʻa ʻoe. ʻEita paʻi ʻoe e nehenehe e haere noa mai mai terā, vaiiho ʻoe i te tahi mau mea, mai tā ʻoe manaʻo ra e nehenehe ʻoe e taui i te reira faʻanahoraʻa e poʻipoʻi aʻe. Nehenehe e haʻatupu i te tahi tauiraʻa faʻatāhuri i te hōʻē faʻanahoraʻa i muri mai i te tahi tau hora noa. Tē vai ra paha te tahi mau vāhi e nehenehe e tupu mai te reira. I roto rā i te taʻatoʻaraʻa, i māramarama ai tāua i roto i te parau tā Pauro e vaiiho mai nei, mea rave ʻatā. Noa atu ra rā te faʻataupupūraʻa, nō te mea ʻua ʻite tāua ē, ʻua roaʻa-anaʻe-hia te pūrau, ʻa mea rave ʻatā atoʻa. Mea maitaʻi e ʻimi te rāveʻa e haere marū e taui roa mai ai. Te ʻohipa atoʻa ia tā Pauro e rave ra i roto i teie mau taʻata nō Torinetia, te hōʻē mahana ʻo tei fāriʻi i te Mesia. E noa atu ra rā ʻua fāriʻi mai rātou i te Mesia, tē vai riʻi noa ra hoʻi terā mau parapara riʻi peu nō ʻō mai. ʻAita paʻi, nō te reira Pauro e parau ai, ʻua hōroʻihia ʻoutou, terā tōna auraʻa, ʻua pāpetitohia ʻoutou, ʻaita rā ʻoutou i hope i te mā. Teie, hōʻē ā parau tā Pauro e parau e tā Ietu i parau. ʻUa hōroʻihia ʻoutou, ʻaita rā ʻoutou. Teie nei ʻua māramarama maitaʻi Pauro i te parau tā Ietu i parau ra. Teie nei haʻapiʻiraʻa paʻi terā nō tātou atoʻa ē, ʻia haere tātou i te tahi vāhi, mai te peu nā te Atua tātou i māʻiti, i roto i te tāreni, te taoʻa hōroʻa tāna i hōroʻa ia tātou. E taʻitaʻi hoʻi te paʻari o te Atua ia tātou, e taʻitaʻi hoʻi te Vārua o te Atua ia tātou, i te vāhi e au, i te vāhi tano, e te mea e au ʻia faʻanahohia. Nō te mea ʻia tae anaʻe tātou i te tahi vāhi, e peu ʻē na tō ʻō, tiʻaturiraʻa ʻē na tō ʻō, faʻanahoraʻa ʻē na tō ʻō, teie nei nō te haere atu tātou e amo atu i teie tā te Fatu e manaʻo ra e mea maitaʻi nō rātou, tē vai ra ia te tahi mau faʻatanotanoraʻa, te tahi mau ʻimiraʻa, mau tuʻuraʻa manaʻo, mau vaiihoraʻa parau, i roto i te marū, i roto i te tiʻaturiraʻa ē, ʻia nehenehe, ʻia haʻapaʻo i roto i terā manaʻo e haere faʻahaehae. ʻIa atoʻa i roto i terā manaʻo e tūʻi atu. Tē vai ra hoʻi te reira faito. Pērā nō te tahi pae ʻua manuia rātou i roto i te tahi mau vāhi. ʻIa hiʻo rā vau i te manaʻo o Pauro i roto i tā tāua tuatāpaparaʻa i teie poʻipoʻi, mea huru taʻa ʻē riʻi. Roaʻa riʻi hoʻi e Pauro te ʻimi i te rāveʻa. Haere i roto i te marū, faito i roto i te paʻari o te Atua. Tē nā ʻō ra te Pīpīria, mai te peu nā te Vārua, e tuʻu mai te Vārua i te parau e au, e ʻite atoʻa ʻōna ē, e aha te faito, e aha te taime e hōroʻa mai ai ʻōna i tōna hotu. Tā tātou, tārena paʻi tātou ai ē, i roto i terā tau ʻāvaʻe, e roaʻa mai terā hotu. Nūmeraraʻa te reira, tohuraʻa te reira. Nehenehe atoʻa rā te nūmeraraʻa e te tohuraʻa e hape. Nō reira, te mea faufaʻa aʻe, te faitoraʻa ia, e te ʻāpeʻeraʻa. Te faitoraʻa, te ʻāpeʻeraʻa, te mau māiteraʻa. Te reira i te manaʻo e nehenehe e tāpeʻa mai i roto i te vāhi, nō tātou i teie mahana, nō Pauro i terā tau, Torinetia, fenua ʻē teie iāna, tāna paʻi mātau noa i roto i te mau tere mātāmua, tōna mau tere ori haere noa. Teie rā, e tere mitionare teie. I roto i terā manaʻo e te Atua terā e amo ra iāna i ʻō, tē vai ra hoʻi tā rātou peu, tā rātou tiʻaturiraʻa, tē vai ra hoʻi tā rātou mau faʻanahoraʻa, tē vai ra tā rātou hiʻoraʻa i niʻa i te parau, tē vai atoʻa ra tō rātou huru i niʻa i te faito o te taʻata e tiʻa mai mua ia rātou. E te reira mau mea ʻua tuatāpapa maitaʻi e Pauro, e tae atu ai te mahana, ʻōpua e Pauro ai ē, e paraparau atu ai ia rātou i te ʻevaneria, tā te ʻōrama i faʻaʻite, tā te Fatu i tura mai iāna, ʻia nehenehe ʻōna ʻia parau atu ai te reira, nō te mea ʻua mau te parau, tā te Fatu i parau iāna i roto i te ʻōrama ē, tē vai ra tōʻu ra mau taʻata i ʻō. Itoito roa ai te haere i ʻō, nō te mea te Atua tō muri tōna piʻiraʻa, te Atua atoʻa hoʻi ia tē tarai i tōna purōmu, tē faʻanaho i tōna ʻēʻa. ʻIte noa ai ʻoia e ʻere te hōʻē ʻēʻa manino, faito rā te Atua iāna i tāna parau tapu ē, tē piʻi hoʻi ʻoutou, e tae noa atu i te hopeʻa o teie nei ao. ʻUa nā reira te Atua iāna, nā reira atoʻa te Atua ia tātou i teie mahana, e tae atu i te hora hopeʻa, e piri ai te ʻūputa o te aroha, haere mai ai tō tātou Faʻaora e tiʻi i tāna mau tamariʻi. Terā ia te manaʻo tā tāua e nehenehe e parau i teie hora, taeaʻe Philippe. Māuruuru maitaʻi te ʻorometua Noho. E manaʻo hopeʻa roa nō te mea tē piri atoʻa ra tātou i te hopeʻa o tā tātou paraparauraʻa. Tē faʻahiti ra, ʻua faʻahiti noa ʻoe i te ʻōmuaraʻa o tā tāua paraparauraʻa, e rave rahi tōʻu mau taʻata, ʻia i te parau tā te Atua i parau, tā Ietu i parau ia Pauro, e rave rahi tōʻu mau taʻata. ʻOia atoʻa te reira parau i teie mahana, e ʻere ānei te tahi, ʻaita ānei te tahi manaʻo hopeʻa, nō te faʻaitoitoraʻa ia tātou. Tē vai atoʻa ra te mau taʻata o te Atua i ʻō nei, i te ao i māʻohi nei. Hōʻē ā parau, mai tā Ietu i parau i Pauro e rave rahi tōʻu mau taʻata i ʻō. E aha te tahi manaʻo hopeʻa roa e pūʻohu roa atu e tāua i tā tāua paraparauraʻa nō teie hepetoma? Māuruuru maitaʻi taeaʻe Philip, parau tiʻa roa te reira. Parau tiʻa roa te reira, i roto i te manaʻo tā te parau a te Atua e hinaʻaro ra e tūrama ia tātou i teie mahana ʻāpī. I roto hoʻi i te parauraʻa ē, tē vai ra tōʻu ra mau taʻata atoʻa i reira. Nō te faʻaʻite paʻi ia tātou i te parau paʻi tā Ietu i parau nei Nikodemo. I roto i te Ioane i te pene 3 i te ʻīrava 16, i roto i tā rāua tāuʻaraʻa parau. ʻUa ō paʻi terā manaʻo i roto i te ʻāʻau o teie taʻata faʻaroʻo, i roto i teie taʻata ʻiriti ture, i roto i teie taʻata tātara ture, i roto i teie taʻata arataʻi ture, haʻapaʻo ture. Tei tāna manaʻoraʻa ē, hōʻē taʻata ʻua mau iāna i te Atua, terā ia taʻata ʻua tāpeʻa i te parau a te Atua. Terā tōna auraʻa i niʻa noa ia te Atua i tōna here, i te faʻaherehereraʻa i te reira faito taʻata. ʻIa haere mai ra Ietu, faʻaʻiteraʻa ʻē roa tāna. Tae mai nei Ietu i tāna parauraʻa, nā ʻō mai ra Ietu, ʻeiaha ʻoe e ʻinoʻino mai, Nikodemo. Te reira faito hiʻoraʻa, faito hiʻoraʻa te reira nō te hōʻē taʻata miʻimiʻi. Nō te hōʻē taʻata ʻo tē vaiiho i te Atua i roto i te hōʻē ʻāfata. Tē vaiiho i te Atua i roto noa i te tahi vairaʻa. E te reira faito taʻata, e ʻere ia i tāʻu. Faʻahiti atu ai Ietu i te parau, ʻīrava mau ʻāʻau teie i te hui faʻaroʻo e pārahi nei i roto i tō tātou ao. Teie parau ē, ʻia aroha mai te Atua i tō te ao. E te reira parau ē, ʻia aroha mai te Atua i tō te ao, e ʻere te hōʻē aroha parau noa, e ʻere te hōʻē aroha vaha noa, e ʻere te hōʻē aroha arero noa, hōʻē rā aroha faʻaʻohipa roa, faʻatiʻa roa, faʻatupu roa, taʻitaʻi roa terā aroha. Haere roa mai i roto i te ao, fānauhia i raro aʻe i te ture. ʻIa nehenehe te feiā i raro aʻe i te ture ʻo tei faʻautuʻahia, ʻia tiʻihia, ʻia faʻaora-atoʻa-hia. E nō te tiʻi, e taʻu mai nei te tātauro i Kalivari. Nā ʻō mai nei Ietu i Nikodemo i muri iho mai ē, ʻia ʻore rā ʻia pohe tei faʻaroʻo iāna. I ʻō, te aroha o te Atua e faufaʻa ai. Roto i tāʻu faʻaotiraʻa, roto i tāʻu māʻitiraʻa, roto i tāʻu hiʻoraʻa, roto i tāʻu faʻaherehereraʻa i te maitaʻi o te Atua, ʻeiaha noa i te maitaʻi o te Atua, te Atua ihora, tā te ʻāpōsetolo e parau ra ē, inaha, faʻaroʻo atu ra i te hōʻē reo, mai muri mai iāʻu nei, nā ʻō ra mai ē, e inaha, teie te taʻata nei te teteno o te Atua. ʻImi ra te Atua i te mau rāveʻa atoʻa, e ʻua tāmau ā te Atua i te ʻimi i te mau rāveʻa atoʻa, i roto i te mau tau, i roto i te mau tenetere, i roto i te mau uʻi atoʻa. Tae mai ai teie hora tā tāua e paraparau nei. Tē ʻimi noa nei ā te Atua i te rāveʻa, ʻia nehenehe te ʻāʻau taʻata ʻia fāriu tōna aro i tōna Atua. E te parauraʻa ē, mai te tamaiti haere i te fenua roa ē, ʻua harahia vau i tāʻu metua, harahia vau i te Atua o te raʻi. Tē hoʻi ra vau iāna. Tō tātou atoʻa ia hinaʻaro i teie mahana. ʻEiaha tātou e vaiiho noa i te Atua i roto i te tahi ʻāfata, ʻaore vaiiho noa i roto i te tahi haʻapaʻoraʻa. Tuʻu ra i te Atua i mua i te mata o te taʻata. Terā tā te taʻata hinaʻaro ra e ʻimi. Te Atua mau. Tā Ietu i parau ē, ʻo tē hiʻo mai iāʻu, ʻua hiʻo ia i tāʻu metua. Nō reira, taeaʻe Philip, nō tāua e nō te feiā atoʻa e faʻaroʻo mai ra i teie tuatāpaparaʻa. ʻAita te Atua tō roto i te hōʻē fare, ʻaore i roto i te hōʻē ʻāfata. ʻUa haere mai ra, i vaiiho-roa-hia ai ʻoia i niʻa i te tātauro, ʻia nehenehe tō te ao, te mata taʻata ʻia ʻite. Teie te Faʻaora o tō te ao, e ʻua parau iho ā te nuʻu o te ʻāti Roma, ʻo te tamaiti mau ā teie a te Atua. ʻUa parau te taʻata ʻētene. E ui ia tāua i tāua i teie mahana, e ui ia tāua i tātou pāʻatoʻa. Hōʻē ānei tā tātou parauraʻa? Hōʻē ānei tā tātou faʻaʻīraʻa faʻaroʻo? Mai tā te ʻāti Roma i parau ē, e tamaiti mau ā teie nā te Atua. Terā te tahi manaʻo, taeaʻe Philip, māuruuru. Māuruuru maitaʻi, e te ʻorometua Noho, i te pūʻohuraʻa mai tā tāua paraparauraʻa nō teie hepetoma. Nō reira, ʻia maitaʻi roa tātou i roto i te aroha o te Atua i teie mau parau faʻaitoitoraʻa, ʻia ʻite tātou ē, e reo teie nō ʻō mai i te Atua ra, ʻeita te parau a te Atua e haere faufaʻa ʻore noa. ʻUa ʻite rā te Atua e tei hea tōna mau taʻata. Nō reira, ʻia maitaʻi tātou i te roaraʻa o teie hepetoma, e ʻia maitaʻi tātou i roto i te aroha o te Atua, e faʻaoti tātou nā te ʻorometua Noho, e faʻaoti mai tā tātou pure. Māuruuru maitaʻi te ʻorometua Noho. Māuruuru, e pure tātou i te Atua. Tō mātou Metua i te raʻi teitei, te raʻi tō ʻoe ia terōno, i te fenua nei tō ʻoe ia taʻahiraʻa ʻāvae. ʻAita te mau mouʻa i fānauhia, ʻua vai ʻē na ʻoe. Vai ʻē na ʻoe hau atu mau teie ao. E Atua ʻoe, mai tahito mai ā. E Atua moʻa, e Atua fāito ʻore, e Atua mana, e Atua pūai. Tō ʻoe Atua tei haʻafātata mai, parauhia tōna iʻoa ʻo ʻEmanuera. Tei faʻaʻite ia mātou i te ʻēʻa, i te parau mau e te ora, nō te ʻāpeʻeraʻa e tae atu ai mātou i te Metua ra. Māuruuru i tō ʻoe faʻaʻiteraʻa ia mātou i teie poʻipoʻi ʻāpī, roto i teie tuatāpaparaʻa. Te huru o tō mātou piʻiraʻahia e ʻoe. I roto i te ʻohipa tā ʻoe e hinaʻaro ra ʻia rave mātou. Rave mātou i te reira i roto i tā ʻoe piʻiraʻa, i roto i tō ʻoe hinaʻaro. ʻIa nehenehe mātou ʻia rave ʻāmui, ʻia nehenehe teie ʻevaneria ʻia tae i te fāito tā ʻoe manaʻo. E ʻia nehenehe atoʻa rā mātou ʻia fāito ia mātou te vāhi tā ʻoe tono ia mātou, te vāhi tā ʻoe piʻi ia mātou. ʻIa nehenehe tō ʻoe vārua, tō ʻoe hinaʻaro ʻia tupu, mai tā ʻoe faʻahiti, ʻia nehenehe tō ʻoe ra iʻoa ʻia raʻa, e ʻia tae mai tō ʻoe ra hau i te fenua nei. Haʻamaitaʻi tātaʻitahi mai ia mātou, ʻāpeʻe ā ʻoe ia mātou i roto i te toeʻa o teie mahana, pure atu ai mātou i roto ia Ietu, te Fatu o te ora, te Fatu o te parau, tā mātou i here, mai teie nei, e ʻa taua e ʻa hiti noa atu. ʻĀmene. ʻĀmene.